Lungdam ei, lungdam ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Zanhal hong tung in ah, zanhal khat in, zing ciangin ah hih pan zin khia kik in, Nipi zawh ni li ni ciangin ah Kawlgam a ciah kik ding hi. Kitheihkholhna le kinaina bangmah om lo napi in ah, siapipa Sia Lian Bawi in ah, nong kihel thei ding hiam a cih ciang lawp peuhmah in ah kong pai a. Zanhal khat kong pai tak ciangin ah, Sancingte, Cingnute tawh, paak tawh hong na dawn in vanleng tual ah, ka lungsim bang phawk ka hiam cih leh, hih ZCA ten Kha Siangtho muak ei cih phawk ing. Kei hi lo, kei hi lo. A muakpa uh kei hi lo zaw in ah, Topa vangliatna le Kha Siangtho muak hi cih ngaihsun in. Zanhal, zani, tuni zing ciang ka pai mateng khempeuh pen ka lungsim ah ka ngaihsutsut teh hun khat bangin ngaihsun ing. I biakpiakna hun i zat service khat bangin ngaihsun ing. A tuamtuam, a tuamtuam a kihel hangin ah hunpi khat a zang bangin kingaihsun in, a vekpi in kilem limliam in ah hoihsa lua ing. Zanhal in ah sangtuah pawi pia in ah, ahi hang tua pen khakhiatna tawh kibang hi. Ni khat a kihal hangin sangtuah pawi panin khakhiatna, vai tampi tak Topa in ah lemtakin hong golhsak in. A nitak masa bangin ah Siamah Esther in hong zang in ah, itna khahkhia in ci in ah, tuni a ka gen nop thu khempeuh a mantuan na gen in. Sangtuah pawi a ka gen nop thu pen, ya, Sia Hau in ah kipatna thungetna, tua kammal thungetna hong zat ka ngaihsut ciangin ah, aw, hih vai teng khempeuh pen ei gel hi lo, a gel Pasian khat om ei cih tel mahmah ka hih manin Pasian min phat ing. Pasian minthang ta hen. Amen. Siate tungah gen leng i kam in cin ken cin ahi hang, siate tungah, sia teng khempeuh, sia siamah teng tungah, pawlpi makaite tungah, sangnaupangte tungah, pawlpi mi khempeuhte tungah, tuni kikhawm khempeuhte tungah nakpi takin lungdam in. Kei a dingin sangtuah pawi a letmat pia ding cih dan khat tawh kisam ahi hangin ah, kei mahmah sangnaupang suak in, kei mahmah note tawh kikhawlkhawm in hun nuam khat zah ngah kha ka hih manin ah nakpi tak hampha kisa ing. Ka lungdamna lian mahmah hi cih masa in ah pulak nuam ing. Tuni in ah ka gen nop tampi om in ah, hun hong sau kha phial in cin, a yang a sau lo ding ngaihsun ni in ah. A beisa hun in kei a ding nong thungetsakna uh nasia mahmah a, ahi hangin ah tu-in note mai hong ding thei ing. Amen. Sihna pan a hong tankhia i biak Pasian minthanna tang ta hen. Tuma kum nih le a lang February kha 13, 2017 in ah ka nasepna tungtawn in ah sanggam Zotungte cih Matupi gam a om Zotungte hi in ah, amau Lai Siangtho a khatvei na ngah ding ahih manin nak lungdampi lo in amau sapna tawh va paito in, Kawlpi vanleng tual panin amau mawtaw mah tawh hong dawn ngiat in ah, Khamtung ah va kahto in ah, sangtuah pawi nasia tak ka zat khit uh ciangun, sorry, Lai Siangtho ap pawi nasia tak ka zat khit uh ciangun ah, a zing ciang ciah in ka Lai Siangtho apna khua uh pan a tai 10 hong kigamla ding mun ka ciahna lampi uh, Gangaw pan a tai 15 le tai 7na ah ka tuanna uh mawtaw Prado pen lamkhang ah tuak in, kenkawm lakah pi zanga kikhuksuk in, mawtaw in ah bangmah zat theih ding om nawn lo, a pang a kim khempeuh pat ni nek in, a sunga tuang ko, mawtaw sung panin ah pusuak tuan lo, a sungah kilumkhuk, kilumkhuk suk in pi zanga ni thum sung khua ka phawk loh khit ciang, kha khat sung zato lum in, kha li sung leng tawh, tun le tawh pai in ah, tun note mai-ah hong ding thei ka hi hi. Pasian in ah, Pasian a lamdang kei tungah na hong sem in, Kawlkam in ah, Late 118 tang 17na ah, ငါမသေရသေး အသက်ရှင်၍ ထာဝရဘုရား၏ အမှုတော်ကို ကြားပြောရဦးမည်။ Kei si loin nungta kik, nungta lai in ah Pasian nasep vangliante ka gen ding hi ci a genkhia dingin ah hih lai munah Topa in hong puak ahih manin Pasian minthang ta hen. Tuma kum 10 lai-a khualsau zin kha kei ve khat ve. Kawlgam pana Bangkok ah, Bangkok pan Dubai ah, Dubai pan Sao Paulo kici New Zealand ah, sorry, Brazil ah kum nih sungah li vei zin. Tua ka zin lai-a ka siate in ah kei zong lah a khau a sau zin ngei kei khol lo ka hih ciangin siate in a theihte in ah na zin dan ding, na pai dan ding cin, vanleng tungah tui dawndawn in cih khawng. Hihte in tua bang tentan hong kipan a hiam thei lo maw. Tua ciang khat hong hilh pen na khe pen hih cin pei in, pei pei lel in ci hi ve. Vanleng tungah i tawlte maw, om muan a. Na pei dih ve ua taklam. Kipei thei lel mate. Veilam na pei leuleu leh. Halleluiah. Ka veilam khe ka pei theih tu zingsang hi. Amen. I thungetna, i phatnate mah pei thei hi ngei. Siapa in ah Bible study a piak laitak ua kawm ah tu in ah ka khe a na mahmah. Siapa in thei in cin, zani ka vakna uh ah hong itte in ah ka tuntunna uh hong mekmek, hong mekmek sak lian ahi ve. Sau ei ding le a bawk lai ahi ve. Tua ciang hih ci pei ding hi leng amah i bal ding kaukau in ah kipei thei lo pen. Tu zingsang uh ah a tu kawm a hih lai mun a Topa nang ompihna kilatna. Ya. Anointing ya maw. Pasian i ompihna. Hih luamtaka pei thei, veilam hong pei thei. Halleluiah, amen. Amen. I Topa na sem hi, lungdam ing. Tampi tak ka gen luangin ah i mediate a lem dia. Ka teci panna. Hih ka teci panna madiakin themno ci khat kong gen nop lai pen bang hiam cih leh, ka tuahsiat uh phone CDMA te kingah liailiai sam ahih manin, thakhat thu in ah Yangon ah ka innkuanpihte na kizasak thei a, ka innkuannu in ah si ding maw, nungta ding maw cih a theih loh, a lungkham mahmah laitakin ah Miaudagung lama om a thungetpih a lawm khat ko-in, ka pa uh tua ci bang ci ding ka hi uh hiam? Innkuan teng bangmah ci ing thei lo, kun diudeu a om laitakin ah a na koh leh, tua a thungetpih lawmnu in ah, lawm, lungkham kei o. Pasian vangliatna kilat nadingin siapa bangmah ci lo ding hi. Amen. Ahi hang Late 18 na sim in, ci-a na gen ahi ve. Tua Late 18 pen ko innkuan a dinga rhema hong suak ahi ve. Pasian kammal nungta hong suak. Late 18 tang khatna le tang nihna Kawlkam in i vekpi in sa thei lel ni in ah, na sa hiathiat ni in ah, tua la hong kiong in cin, ka teci panna video khuino cik khat la dawng khat tang en khawm ni. ngetsak, thu um mi, leitung bup a om, ken ka theih ka theih loh mi kha tampite tungah nakpi takin lungdam ing ci hong pulak nuam ing. Hih lai peuh na tak thu ngetsakna i munah thu ngetsak khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian in ah a zat pawlpi, kei nuntakna tungtawn in ah pawlpi khat, pawlpi tampi het lote sung pan khat nopna khialna thu gen nuam ing ei. Kha nih ka tuahsiat zawh kha nih kim kei a ding thei lo, a lum liuleu pen kikhawm nuam mahmah, kikhawm nuam mahmah. Ahi hang ka tha in cin lo, ka khe kivik thei lo. YouTube panin ah kikhopna mun teng en kawikawi, en kawikawi a, ka kikhop leh Bangkok a MCA, hia bel ZCA maw? Bangkok a MCA te kikhopna ah online pana kikhawm kha in ah, cinate ding thungetsakna na om in, tua lai munah kei zong thu ka nget leh tua lian le kal sagih suan thei hing. Amen. Pasian in media te thupha hong piaksak ta hen. Huih lak media pawlkhatte kisiatna hangin kei a dingin ah damna hong suak hi. Pawlpi nihna, tua pen May kha kim, May kha nipi masa hi inteh. August kha nipi tawpna ciangin ah pai thei lialia te khut khun thei in ah hong kisam ahih manin ah Tong Korea va pai. Tong Korea a minthang Yonggi Cho Yoido Full Gospel ah va kikhawm. Ka ngimna pen a kikhawm ding hi lo. Siapa tawh tomno cik khat kimu ding, thu gen dingin a paikhia ding pen siapa in ah a cingsuai ci ni, a hun hong kaisak in ah hong kikhawm lel vo ci, ka kikhawm. A zum pana a kikhopna sanctuary pen hih inn, inn nuai pana inn tungnung pen tua nong giahsakna mun tan uh bang hi ding ahi ve. Ken lei sik 100 bang pha ding. Ka paito ahi liamliam, ka tuahsuk pen tua lai in ah ka khe suansuk thei lo in ah a masa khat pai, a nungah kipuak paisuk in a paisuk pen a tomin gen ningin kikhop manteh paisuk ziauziau thei. Ka mai-ah Korea pa om, ka nungah ka zi om. En dih ve vaw, ka pai thei ve le ka cih leh ko zong lamdang sa in ah a nuai-ah ka tun uh ciang un ah siapa kiang ka gen uh leh amau pawlpi lian lua mi a teng bangah a pha ahih ciangah amau pawlpite in ah amau i radio line, amau i TV line a tuamtuam a neih ciangah kei man zaih dinga, kei video zaih dinga hong kitun tuah ngeingai in ah minta suak kha kei ve. Pawlpi nihna, pawlpi thumna October kha ciang Yangon a om Falam pawlpite in sia ka pawlpi pian ni uh thu nget, hun zang leteh ci. Aw, pai thei liamliam sam ka ci a, aw ci. Kikhop man tak ciangah siapa in ah sia ua inn nungah pawlpi mite va len ni ci. Aw ci. Tua pen kipat ma hong gen. Hun zangna khempeuh man khit ciang aman kei zong hong en let kha lo in ah amah pai phei. Aw, kei khut tawh kilen a, kei le tei khut khawng tawh pai pan ka hih ciangah pha zo lo deh kingaihsun lua hiang ka khedap bul in ah ka pai phei leh siapa nungzui phei in amah pha phei mawk ka hi ve. Pai thei. Amen. Ni khat khit ni khat damto damto in ah tuni ka khe, ka veilam siakmit a kilawi cip, operation thum vei kibawl tawh hong bulhsak kik. Topa Jesu dan a ka khepek tungah sikzum tawh kikilh a, a pangpan sikzum tawh kikilh a, kha nih sung sik hitan, letmat 4 bang a sau ding tawh hong kilhsak. Kha nih khitteh a dawh kik. Ka khe ahi lingliang pen tuna note mai-ah a pei thei kei ta ve. Amen. Veilam ah hong pai thei, taklam ah hong pei thei. Tua pen tuni-in ah note mai-ah Topa hoihna ka teci panna hi ci pulak nuam ing. I biak Pasian minthang ta hen. Tuni hun tomno cik khat sungah i lungngaih khop dingin ka deih pen bang hiam cih leh, Korin masa lian 13, a neu 13na. Korin masa lian 13, a neu 13na. Tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thupi pen ahi hi. Amen. Khatvei sim kik ning ei. Pawlkhatte khuak manlangte man lot nga man lai ding hi ve. Pawlkhatte lot nga sai lai ding maw. Tu laitakin a om lai thu thumte pen amah a gen dan a thuluan zia ci mai ni maw. Tu laitakin gen thu tampi gen khin. Korinte laikhak khin thuthuk tampi gen khin. A man kuankuan ding e ta ve. Tu laitakin a om lai thu thumte pen tu laitaka a om lai thu thumte Paul hun lai-in na gen. Upna, lametna le itna hi a. Ciapteh ol lua mate. Upna, lametna le itna hi a. Tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a. Tua thumte sung panin, upna, lametna le itnate sung panin ah itna mah a thupi pen ahi hi. Itna mah a thupi pen ahi hi. Hih thu tuni-in ah lungngai khawm lehang cih ka deihna hi. Mi tampi takte in ah hih thu, hih lai mun pen sermon khawngin nei thei in ah, a sermon bang Mangkam a a gen uh ciangah, "The greatest is love." A lian pen ahih leh itna hi ei, ci khawng min puasak thei hi. A hiang tu zingsangin ah hih Lai Siangtho mun siksan in ah Khristian nuntak kal thum tua limin ah i lungngaih ding deih ing. Khristian nuntakna a lo thei lo i kalsuan ding kal thum. Lam khat pan hih Khristian hih nading i panna, i khualzin kipatna kal khat panin ni khat ni minthanna i luah nading dong kikal ah a kitangsam kal thum hih Lai Siangtho in gen dan in ah hong pulak nuam ing. A masa penpen in ah eite i bulpi upna hi. Eite kipatkhiatna upna hi. Upna, lametna le itna a cih a masa upna pen eite i kipatkhiatna, eite i foundation, eite hih kalsuan Khristian nuntak kal khat i kipatna, tapidaw i suahna, thu um mi i suahna pen hih upna hang bek ahih manin upna i bulkip a kipatna pen hi cih phawk ding a deih ing. Efesa a lian 2 a neu 8 sungah, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Upna hangin hehpihna tawh hotkhiatna, tatkhiatna, pianthakna a ngah na hi uh hi. Ute naute, pawlpi hanciam in ah i omna phual i Kawlgam pan, i pawlpi pan upna picing taka hong pai tampi tak na om bangmah un, mi tampite hauhna, mi tampite gam thum tunna, hih leitang thupha tampi tak i sanna leitangah luang tampi bei khin. Thupha i sanna hih leitangah mi tampi takte leitung duhna kialna le khamtheih guihtheih tawh a mangthang ahi laitakin, tuate a dinga thungen ngeungeu pawlpi na nei uh nakpi takin angtangin lungdam mahmah ing. Ute naute, tua sungah na kialkhak leh tuni i Khristian nuntakna i kalsuanna a kal masa penpen upna hanga hehpihna tawh tatkhiatna hi. Tua upna pen a thupi mahmah, a om lai thu thumte sungah upna thupi mahmah a na cihte sungah hih khat hi a. Hih upna hangin ah i nuntakna, i Khristian nuntakna kipan hi hang. Jesu in kei hong tankhia hi. Kei kicing lo pipi, kei hoihna om lo, Pasian i itna le Pasian tatkhiatna in kei tu-in ah mimawh hi nawn lo-in ah bidik tangta ing cih i up theihna le i san theihna in ah eite hih nuntakna a thak hong pansak ahi hi. Rom a lian 5 a neu 1 sungah tua upna hangin Pasian tawh kipawl khinta na hih manun, Pasian tawh kipawl theih nading pen hanciamna hi thei kei ei. Pasian tawh kipawl theih nading pen eite hoihna dong piang thei kei ei. Khat bekbek, lampi khat bek om pen upna hi a. Tua ahih manin i Topa Jesu Khrih hangin Pasian tawh a kilemkik na hi uh hi. Pasian tawh a ki-elpuak, Pasian tawh a kido, Pasian zia a thei lo. Denai sanggamte eite ci pan dan in ah Pasian i zia, Pasian lampi ah a tonkha thei het lo nuntakna panin Pasian zia le Pasian tawh i kilemkik theih nadingin hong lemtuah pen i Topa Jesu Khrih hi a. Tua Jesu Khrih tatkhiatna i upna tawh eite in ah tuni in amah tawh pumkhat suahna, kilemkikna, pianthakna, Pasian tawh kipawl theihna a ngah thei hi hi. Tua lampi pen i tapidaw nuntakna i a panna, a bulpi, i khahsuah loh ding lampi khatna ahi hi. Sepna hi lo hi. Eite hoihna kihel lo hi. Upna hang bek hi. Upna in eite zung hi. Upna in eite tawpha hi, i foundation hi. Upna in eite bulpi hi. Upna tawh i Khristian khualzinna a kipan hi hang. Tua manin Paul in ah thu thum om, tuate sung pen upna ci-a na pat ngeu pen upna a thupi mahmahna tuni in tua upna kipsakin, upna in eite kipna, eite khuambul, eite kipatkhiatna hi ci-a thakai phawk ding. Khristian nuntak kalsuanna kal masa pen. A kal nihna pen lametna hi. Lametna in eite hong thahatsak hi. Lametna te in hong kai, hong kai, hong kai hi. Tuni in ute naute, Khristian lametna. Tua khit ciangin i tapidaw nuntak, leitung i nuntakna mah a mailam hong tung lai ding thute i lamet ngamna. Tua lametna in eite hong kai-in, tua lametna in eite hong thuak zosakin, tua lametna in eite hong citaksakin, Topa lamah nuntakna hong kalsuanpih ahi hi. Ute naute, lametna kicing i nuntakna tuni in i ngah takpi hiam? Upna tawh kipat nuntakna panin lametna pen a thupi mahmah thu thumte sung panin ah a thu nihna hi. Khatvei lai-in ah kumpi hau mahmah khat om in, a gam sungah khuadam mahmahna, kumpi inn pana kimu ciciai mualdawn khatah khuadam citak a damna mun, vuk kiatna mun om hi ci. Tua lai munah kuamah om zo lo. Va pai, va en pak kileh kik. Zan thapai cilah nai khat zong kuamah om zo lo. Khuadam mahmahna munah mun khat om in, kumpipa'n ni khat ka gam sung mite lakah hua khuadamna mual tungah zan khat a om zo na om uh leh, ka gam phallang pia in ah kumpipa tanu, ka tanu tawh kitengsak ding hi ci. Mite kisin kisin in ah kuaman ngah zo lo. Ni khat ni teh pasal khat va pai in zan va om in ah, a zingsang teng ciah thelthel in kumpipa kiang ciah tai ngei ci. Om zo. Om zawh leh kumpipa in ah, tua leh koi banga na om leh na koi cih leh mi om zo lo a khuadam lo a nang om thei na hiam ci-a a dot leh, aman a gen pen, kumpipa, ken maw, mi banga puan lum, puan hoih, puan sahlah nei zo lo a, kei zawng mahmah. Hua mual tung ka va tun khit ciangin ah, na kumpi inn meitang kiukiau en en in ah, tua tawh a naite hong cingto, hong cingto in, nong kamciamte ngaihsunsun in, tua tawh a naite hong cingto, hong cingto in, zingkhuang vaka kei si lo ang ciah kik hing ci. Kumpipa in ah, hih pa zawng lua, a makpa dinga ngaihsun zo mel lo ahih manin ah bang gen hiam cih leh, tua hi leh nang hua lamah na thuak zawhna tawh, nang i hanciamna tawh zan thapai om zo hi kei cin, ka kumpi inn meitang a nang na khua lum hi. Ka tanu tawh kitengsak lo ding ci hi ci. A cih leh hua pa zong ngaihsunsun, tua leh kumpipa inn mai-ah kumpipa muh theih dinga a nuai-ah khuaimei a neu ciuciau khat vak. A tungah pi 10 bang a sanna munah belpi khat tawh tui a dim a koih. Kumpipa hong pai phei in ah, bang hih na hia ci. Tui lum suang hi veng ci, kumpipa ci. Na hai. Hih mei vak ciauciau in a tunga tui vot belpi khat bangci so zawh ding. Hi lo kumpipa. Ken hih tui a so ding a ngakngak hing. A sawt long so ding. Na hai, manlang tak ciah. Kumpipa tua bangmah in hua mualdawn zan khuadamna pana na inn meitang kiaukiau ka etna tawh ka khua lum lo hi ci. Tua panin ah a tanu tawh kitengsakin a gamphal lang pia hi. Tangthu maw? Tangthu lel hi. Ahi hang i tapidaw upna ah tua bang na tampi om thei. Lamet nuntak pen tua bang hi. Ni khat ni teh tung ding. Topa nong pia ding. Topa nong kamciam khin. Meitang kiaukiau hi cih i muh tawh haksa ta leh mun khat a tu kinken a, ngak a, thu ngen a i om pen Khristian lametna lampi hi. Khristian lamet nuntakna hi. Ute naute, hih bang nuntakna na cep laitak a i khak leh, na nuntak laitak a i khak leh, na totkhak laitak a i khak leh lungkia ken. Topa in ei a dinga khaminpi, Topa in ei a dinga inn nuampi koih khin hi. Tua lai meitang kiaukiau en a hih lai mun pan a ngak hi hang. Lametna nuntakna ah picing taka i kalsuan ding leh, hih Paul i laigelh hun laitakin Khristiante mi picing lo, picing lo cihte mi tam lo, bawlsiatna thuak, gentheihna thuak, haksat mahmah hun lai ahi hangin, lametna hangin ah amau nungta in, tua lametna in a Khristian nuntakna uh tawsawnin, a mai panin kai-in a nuntakna uh thahatsak ahi hi. Tuni lametna tawh mai a nawt Khristiante hi dingin ah a thakin Topa in thupha hong pia ta hen. A nunung pen ah i Topa i, i Lai Siangtho sungah i muh pen itna hi a, tua itna pen i Lai Siangtho sungah a thulian pen ahi hi. Tua itna pen i Lai Siangtho sungah a thulian penpen ahi hi. Upna, lametna, itna, hih thu thum om a. Johan masa a lian 4 a neu 7 sungah, ka it lawmte aw, Pasian in itna hong piatkhiatna bulpi ahih manin eite khat le khat ki-it ni. Itna a nei mi peuhmah Pasian tate hi a, Pasian a thei uh hi. Itna hong phulkhiatna, itna i nak, itna taktak i a nak pen Pasian hi. Ci le sa ki-itna, beh le phung ki-itna, minam ki-itna, khua le tui ki-itna mah hi lo. I biak Pasian kiang pan hong luangkhia itna taktak pen Topa in hong deih itna i neih ding ahi a, tua itna a nak pen i biak Pasian hi cih hih lai munah na na gen hi. Johan a lian 15, a neu 12 pan 13 sungah, note tungah kong piak thu in, note kong it zahin note khat le khat na ki-it un. Note tungah kong piak thu in, Khristiante tungah, a nungzuite tungah kong thupiak in ah, note kong it zahin note khat le khat na ki-it un. Haksa mahmah hi. Ki-it khin hang ci om ngei lo hi. Ki-it nuntakna pen, it's a process. Hih pen i pai, i khualzinna i paipih ding ki-itna ahi. Ki-it khin ta ngei tun ki-itna cing ta i cih om ngei lo ding. Ki-it to, ki-it to, ki-it to dingin, tua ki-itna liansak semsem dingin i Khristian nuntakna tangzaisak semsem ding hi hang. Johan a lian 15, 12, 13 sungah hih note tungah kong piak thu pen, kei nong it zah un note khat le khat na ki-it un cih. Johan a lian 21na ah i Topa Jesu in ah a it mahmah a nungzuipa Peter khatvei na dong ngei ve. I vekpi in thei ni in, Peter nong itna, hong it mah ing. Ka tute na kem in, Peter nong itna. Tua laitakah a kiho dan uh themno ci khat gen nuam ing ei. It. I Zokam in ah it khen dih neng. It. It mahmah. Kitenpih itna. Cingte cina. Kitenpih itna. Kitenpih ngam ciang itna. Tuate tua sang a niam zaw deuh dingin ah ngai ci mai ni ei. Eimau thu in maw, it sang a niam zaw pen ngai. Ngai sang a niam zaw pen deih ci lel ni ei. Kideih, kingai, ki-it, tua dan hi zenzen hileh, Greek te kampau ah tua dan a kikhen thei hileh, Kei nong itna a cih pen agape itna hi a, kei nong ngaina a cih pen phileo itna hi a, kei nong deihna a cih leh kei nong erosna cih dan hi. Ama ii kammal bulah Topan a it mahmah Peter tawh tukhawm a, thu dong a, kei nong itna a cih pen kei nong agape na, nong itna cih kammal zang ahi ve. Peter lungtang na mahmah ding. Topa, ken hong it mah ing, a ciah thuh kik nading a lungtang na lo ding. Bang hang? A zanin, Topa gentheih ni zanin nial khai ven. Ama hanga si ngam ding pa in ah ken thei ngei keng ci khai ven. Nang nong it bangin kong it mah hi ci ngam ding hiam? Haksa mahmah ding hi. Topa thokik, amau tawh om nawn lo, cian ding thei nawn lo. Pai dih o lawmte, i Topa lah si khin ta, ei tawh om nawn lo i teh, nga va beng kik ni. A leitung nuntakna zia lehpai kik sawm. Tua hunah Topa in ah ama kiang kilang a, kei nong agape na, kei nong itna ci. Peter i dawn kik ning haksa mahmah ding hi, ute naute. I tapidaw nuntakna zong i Topa i itna, i cep, i theih, i khitui luanzah in ah nang na it kik zo hiam cih kidong lehang, i khitui luan hun om thei ding hi. Piangthak ing ci-a khat veivei i nungtolh hun om thei hi. Den ciangin Topa si le sa zangkhawm ding hi hang. Ute naute, Peter i dawn kikna pen Topa in dongin, Peter nong itna a cih leh hong ngai mah ing ci hi a lua lai ve. Nong agape na a cih leh hong phileo mah ing ci. A nih veina Topa in dong kik, nong agape na, nong it taktakna Peter? Hong ngai mah ing Topa. A hiang Topa in khiam tawn lo, ka tuute na cingin a piak tavuan pia veve. Thum vei a dotna ah agape zang loin, nong itna cun nong ngaina Peter ci. Peter in khan ngam tuan lo, hong ngai mah ing Topa ci. Khat veivei i tapidaw nuntakna Peter banga i nuntak hun om hi. Ahi hang i thangah nading, i nuntakpih ding pen Topa in ah, Jesu in ah hong agape mah ing ei a cih ngam loh nangawn zong ama tungah tavuan lianpi apin, amah a taklam khut tawh lenin, ama tungah vangliatna pia-in, a cing lo nang le kei, i siapa in hong gen hi. Leitungah Topa in a pilte zang hileh kong zang masa kenteh ci. Hi lua hi. Upna a picing hiam Peter? A na nungkik kha, a ngabenna panin a Topa nungzui, cihtakna le thulam na lamdang tampi tak mukhin napi-in, tua bang veve sung panin ah Topa a sih khit tua vangliatna a ngah ma uh a, a ngabenna na pai kik kha man. Kei nong itna ci-in hong ngai mah ing ci-a a dawng hialualpa pen Topa Kha Siangtho vangliatna a ngah ciangin hangsan takin Topa adingin nungta in ah, mi 3000te kikhelsak in a nuntakna Topa adingin pian nungta thei hi. Halleluiah. Tuni i nuntaknate ah Topa itna in ah hong tuam ding, Topa itna in eite hong makaih ding, Topa itna a taktak a ciam kha ding, tua pen a thupi mahmah hi a. I nitak masa in ah, Siamah Esther in ah, piangthak taktakte pen nungtolh cih bang om lo ding hi. Nungtolh kha zel i leh i pianthakna taktak pen piangthak taktak hi lo kha ding hi hang ci. Tua tawh kisun dingin ka gen nop pen, Topa itna i theih taktak ahih leh nungtolh ngam lo ding hi hang. I ginat lohna, i kihhuaina, i mawhna, amah i langpanna, innkuante lakah i ettehtak lohna, i minampite lakah i ettehtak lohna, i bangbang, i bangbang tawh bangmah lak ding om lo napi-in ah, ninphual pana hong lamto tua itna hi. A mangthang ding hong kai tua itna hi. Tua itna i phawk tak ciangin ah, La sungah Amazing Grace, Pasian hong hehpihna lianzin ci ci. Kei mimang hong tawm kik. Topa i tua a lian itna i phawk nak ahih leh, i phawk kikkik ahih nak leh, Topa tung i ki-apna, i nuntakna, i thungetna lian semsem, khang semsem, khang semsem ding a, nungtolh cih bang om loin, Topa mangngilh cih bang om loin, amah tawh kalsuan khawm ding hi hang. Efesa a lian 4 neu 16 sungah, pumpi na a tuamtuamte in amau sep ding ciat sem, sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin, itna hangin pumpi khangin a cingtak a suak hi. Itna hangin ah pumpi, pawlpi khangin ah a cingtak a suak hi. Pumpi tuamtuamte in, thugen siamte in thu gen ding, lasa siamte in la sa ding, thunget siamte in ah thunget hat ciang thu ngen ding, piakkhiatna hatte in piakkhiatna pia ding, pawlpi sungah eimau mun ciatah i siamna, i hih theihna ciat gawmkhawm a i kalsuan ciangin ah, tua lai mun Topa lungkimna hi a, Topa lungdamna hi a. Tua manin itna hangin ah pumpi khangin, itna hangin ah pawlpi khangin, itna hangin i kilawmtatna nuam semsem, khangcing semsem in ah Topa mai-ah a picing pawlpi suak thei ding hi hang cih Efesa a lian 4 neu 16 sungah a nuntak zia bangte. Tuni-in hih pawlpi ah a mong panin, ni khat ni teh hih lai munah om tawntung lo ding hi hang. Hih lai mun pen i teek dong i om nam nun ding pawlpi hi lo hi. Amen. Den ciangah i nusiat ding pawlpi hi. Leitung i khualzinna hi. Hi taleh koikoi tung ta le uh cin, koikoi tung ta le hang, Pasian pumpi, Pasian pawlpi nungtasak a, hih lai munin ei phual mah panin ah i tawp theih dingte tawmin, i sep dingte sawh i sep bangmah in ah, mission leitung bup kimvel a Topa nasemte dinpih a, leitung bup kimvel Pasian nasem, mission nasem i hihnate taksuaksakin, mailam i neih lai hun khempeuh ah Pasian adingin itna tawh i kalsuan ding ahi hi. Tua manin ah, hiah Paul in tu-in om lai thu thumte pen upna le lametna le itna, hih thu thum hi a. Hih thu thumte sung pen itna pen a thulian penpen ahi hi a cih ciangin, itna lo tawh ki-um thei lo a, itna lo tawh lametna kicing thei lo a, na khempeuh itna tawh ahi bek tham loin, tua itna in ah ei ki-itna, i sanggamte itna, midangte itna, ithuai lote itna, khamangthang itna dongin a zai mahmah nuntakna ahih manin, itna in a thupi penpen hi. Dena i sim Lai Siangtho sung, Korin masa a lian 13, a vekpi in sim hi leng tampi tak na gen a, tuate sungah a neu 10 sungah a kicing thu hong tun ciangin, tu-in ah a kicing thu hong tung nai lo, a kicingte thu hong cin hun, hong tun hun om ding a. Naupang ka hih leh naupang bangin ngaihsun, naupang bangmah in ah gamta in, ahi zongin ah ka picin ciangin picing bangin ka gamta, ka nungta. Tuni-in eite in ah a kitel lo dal limlang et bangin ah a i milmialin kimu, ahi zongin ni khat ni ciangin ah teltakin maitang kisin i kimu ding a. Tua bang kicinna hong tun tak ciangin cih tampi tak a gen khit ciangin ah, tuate khit ciangin thu thum om laite in ah upna, lametna le itna hi. Tua itna in thupi pen hi cih, tua itna, Jesu itna a thakin ah ngaihsun in, i mailam kalsuan khawmin Khristian nuntakna kal thum a cin dongin kalsuan khawm ni.